Kardom, pini birta arju-iktha, pini Prime Time News thamangpi neli Imoni Teronpi. Aphrangsi birta angton pen chepajirmi damde aphrang aphrang birta angkungpi arju-iktha. Dholalangso arong aphan akehai jimi phangcho kerap kepajir mate rat aphan tovar kethokpi. KPLT Additional Deputy akehai Anglong Hanse mahang kethek arni Lorulangso along ketalon pon. KSA Jengkha Head Branch amei pu Bilton Ronghang jalin ponsi Ru Semson Sing Ingti achatai mate park along kepangthir asai kedeng. Birta angkungpi arju-ikdet aphi puthot birta angton pen chepajirmi damsinang. Jengkha along kedo Ru Semson Sing Ingti apark achatai along KSA asong pen patirpi ponsi kepangthir asai kedeng. Semson Sing Ingti achatai mate apark kangramsu theklongsi aningkanvang keklem pon asonsi pining lethot ta Jengkha Head Branch amei pu Bilton Ronghang, chunbang Rukasen Tisso lapen ari sangho atum chelangsi kepangthir asai dengpon. Labangso achatai along ingramsu kethek pon longpronglo seta kepangthir pon aning kehang abang ave, lasi pini KSA pen patirpi ponsi pangthir pon. Laso ahut Nihang Rongkethe Diphu KSA Branch kongchunbang Bharat Rongpi ta chetongdunsi mesen pen sai dengponsi pachun pon. Kolonga pen birta pangdak pon Chesong Timung, News 24 Karbi Anglong. Karbi People Liberation Tiger thek pen KPLT asong japo Anglong Hanse ningkan 27 amahang kethek arni ketalon pon. Karbi People Liberation Tiger thek pen KPLT asong along asong japo akehai Anglong Hanse Additional Deputy alangli ningkan 27 kechok amahang kethek arni Lorulangso along talon pon. Labangso along kachetongdun KPLT AGS R Chak Timung, Commander in Chief thek pen CINC akehai Saka Terang lapen KPLT Lieutenant akehai Malong Timung pen danglok kaprek kaprek jirpi jirpo atum chetongdunsi alir alon pen talon pon. Lapen Karbi Anglong nongnam kachethang klong lunsepo Probikha Tokbi sitame labangso along chetongdunsi ingsamjin pen pachun pon. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong. Dholalangso arong kacheleng atovar rong asar Doka Ingti pen kachiningri pon atengsi akehai jimi phangcho aning keme pen kerap kepajir. Barikha apor langbung langpler pen havar along kacheleng kasiksak chinisi lapuson sangti arlong mate sand gravel thokpidamlo. Akehai jimi phangcho alangli kam along kacherapdun abangphu akehai Sadin Teron inut banghini atum kacherap dunsi labangso asai amo pachun ponlo. Rong asar Sar Doka Ingti pen ning kangsam chepaklangdun pen anparke alangli rong amekar kebi kethe aklimangpha riso ejang atum anta akehai jimi phangcho aphan arnam ahirjume hangpidun. Lapen anparta Nilip ahavar arat lapuson kesung keduk kachini thek amonit ansose donangjilang pusi hadak kedo ahavar arat atum chethan pon rinti. Nilip pen birta pangdak pon Moses Teron, News 24 Karbi Anglong. Pini abirta lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.